turn off his you want to turn off his microphone Yeah, I'll do that. เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะพี่ I just wanted to say I'm glad you finally made it here and everything is working. บอกก็อยากจะบอกพี่ว่าดีใจนะคะว่าในที่สุดพี่ก็เราก็เข้ามาได้นะทุกอย่างทำงานได้เป็นปกติ We're going to go to the Hue Expansion Ray Academy where you can discover more about being a co-creator with other beings there and with Source. วันนี้เราจะไปกันที่ Hue Expansion Ray Academy นะคะเพื่อให้พี่ไปร่วมสร้างสรรค์กับ being อื่นๆนะคะแล้วก็กลับไปที่ source ด้วย Because when you drop that body, that's where you're going. เพราะเวลาที่พี่ทิ้งร่างกายนี้ไว้นะคะนั่นคือเป็นที่ที่พี่จะไปค่ะ Couldn't be a greater gift in the universe than being able to go there because everything will change from there. ไม่มีของขวัญใดๆในจักรวาลที่ยิ่งใหญ่กว่านี้นะคะเมื่อพี่ไปที่นั่นทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลง What's wonderful to me is that you are now aware of how to go above the void. ตอนนี้สิ่งที่ยอดเยี่ยมสำหรับสกอตนะคะก็คือว่าพี่ได้ไปเหนือดินแดนของความว่างขึ้นไปแล้ว You don't have to be worried about how you get there. The omnipresent Hue will take you there. When you imagine being there on this journey, you're actually there. พี่ไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะไปยังไงเพราะพลังงานของฮิวจะพาพี่ไปเมื่อพี่จินตนาการถึงก็พี่ก็จะไปถึงที่นั่นได้เลย When you imagine someone you respect and love, you're grateful they are in your life. It's just something that makes you smile inside. จินตนาการถึงคนที่พี่รักหรือเคารพนะคะสิ่งของหรือสัตว์ใดๆก็ตามเมื่อพี่นึกถึงแล้วทำให้พี่ยิ้มได้ Could be your wife, could be a pet, could be a parakeet, it could be a bird, could be a waterfall, a mountain, a lake, anything. จะเป็นคู่ชีวิตของพี่นะคะจะเป็นแมวจะเป็นสัตว์จะเป็นนกหรือเป็นอะไรก็ได้จะเป็นลิงตัวไหนก็ได้ที่พี่นึกถึง What it does is because it's positive and uplifting and beautiful, it opens a connection between the human brain, the pineal gland, and you, the being running that body. ก็เมื่อพี่นึกถึงสิ่งที่พี่รักพี่ชอบแล้วนะคะก็คือจะทำให้พี่ไปเปิดดาวเวทอยู่ที่ภายในกลางของพี่เพื่อเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของพี่ Because I'm involved in guiding these journeys with very advanced master teachers and beings who we trust each other that are not from Earth, they're able to assist you in ways that are effortless, quite beyond the understanding of most people on Earth right now. เพราะว่าสกอตได้ทำงานร่วมกับบีอิงอื่นๆนะคะซึ่งเป็นบีอิงที่เขาเป็นบีอิงที่น่ารักนะคะและวิวัฒน์แล้วก็ใจดีเขาก็สามารถจะช่วยพี่ในการออกเดินเจอร์นี่ครั้งนี้ได้ Master Ramu and Master Opelum are standing beside you in that hospital room. มาสเตอร์ราบูกับมาสเตอร์โอเปรัมอยู่ข้างๆพี่ในที่โรงพยาบาลกับพี่ Master Ramu has got a maroon colored robe on, a simple rope for a belt, sandals, short cropped black curly gear, short cropped black curly hair, coal black eyes. He's holding that crystal staff about an inch thick, glowing with gold light, has the symbol for infinity or eternal life from ancient Egypt, the Ankh, cross with a vertical oval hole above it. มาสเตอร์ราบูอยู่ข้างๆพี่นะคะใส่ชุดหมาอ่อนชุดเหมือนเป็นสีเลือดนกมีเชือกเป็นเข็มขัดรัดนะคะแล้วก็ใส่เหมือนเป็นรองเท้าแตะผมอยากโศกสีดำนะคะดวงตาสีดำมีหนวดมีเคราแล้วก็มีไม้เท้ามีความหนาประมาณ1 นิ้วแล้วก็มีแสงส่องสว่างออกมาตรงยอดของไม้เท้าก็เป็นรูปสัญลักษณ์ของพังก็เป็นสัญลักษณ์ของอียิปต์นะคะที่เป็นคริสตัล Master Opelum has this beautiful pale blue skin. I suppose that Krishna with blue skin would be an exaggerated example of how they look. The Oceanians have this pale blue, almost like moonstone skin. It's beautiful. He has long black hair to his shoulders, slightly pointed ears, these beautiful emerald green eyes, and he's about 6 feet tall. He's holding up his hand so you can see it. Little web between his fingers. พาสโตเอลพอลัมนะคะสูงประมาณ6 ฟุต
ผิวสีฟ้าอ่อนนะคะอาจจะสีผิวบางคนชอบใจมันเหมือนเป็นพระกฤษณะอะไรประมาณนั้นนะคะดวงตาสีเขียวผมดำกลับนะคะยาวที่ประบ่าหูแหลมเล็กน้อยนะคะแล้วก็ยื่นหนวดมาให้พี่เห็นเล็บที่ระหว่างนิ้ว And then he lifts his neck, and you can see three little parallel slits under his chin, the back of his throat. You wouldn't even know they were there unless he lifted his neck. These are gills because this type of human has four-stranded DNA, and they can breathe underwater or on land. พอเจ้าโอเปร่าเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยนะคะทำให้พี่เห็นเหมือนเป็นเหงือกสามอันที่อยู่ที่ใต้คางนะคะซึ่งถ้าเกิดไม่เงยก็จะมองไม่เห็นตัวเหงือกตรงนี้นะหรือครีบเล็กๆตรงนี้นะคะซึ่งเป็นของดาวโชโอเชียนาทำให้เขาสามารถจะหายใจได้ทั้งบนบกและในน้ำ Master Ramu and Master Opelum are very precious to me, very dear. Master Opelum actually sponsored the beginning of the creation of the Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds over 500,000 years ago. มาสเตอร์โอเปรัมกับมาสเตอร์รามูเป็นมาสเตอร์ที่สกอตรักและเคารพมากนะคะและโดยเฉพาะมาสเตอร์โอเปรัมเป็นผู้ที่ช่วยก่อตั้งกาแล็กติกขึ้นมาเมื่อประมาณ500,000 ปีก่อน They're beside you because of their own choice. เขามายืนข้างๆทั้งคู่อยู่ข้างๆพี่เป็นการเขาเรียกว่าเป็นความต้องการของมาสเตอร์เอง They aren't Shantiel and Tonaltiel or Dantium, Lamtium. They remove secondary implants. These are master teachers. ชอนทิลโทนทิลดอนเทียมดันเทียมทั้งคู่ทั้งสองคู่นี้เป็นผู้ที่ remove implant นะคะทั้งคู่ต้องก็เป็นทั้งสองคู่นี้ก็เป็น master teacher เหมือนกัน I'm referring to Ramu and Opelum as master teachers. master ลามูกับ master เปรัมก็เป็น master teacher เหมือนกัน These two couples that do the secondary implant removals are also master teachers. But these two, Opelum and Ramu, are much more advanced. ทั้งสองคู่นะคะชอนจิวทูนูทิวแล้วก็ดอนเทียมแหลมเทียมทั้งคู่ก็เป็นมาสเตอร์นะคะส่วนมาสเตอร์โอเปรัมกับมาสเตอร์รามูก็เป็นมาสเตอร์แต่ว่าอาจจะก็เรียกวิวัฒน์ไปก่อนนะคะมีประสบการณ์มาเป็นมานานกว่ามาก They're showing themselves to you as a human looking body, but it's made of pure energy. Their actual physical bodies are in other locations. มาสเตอร์ทั้งสองคนนะคะมาสเตอร์รามูกับโอเปรัมแสดงร่างกายที่เป็นทางพลังงานให้พี่เห็นแต่จริงๆแล้วเขามีร่างกายของเขานะคะอยู่ในที่อื่น When you look above these forms they're showing you, there's this beautiful spherical Atma hovering above both forms. And you look up and you realize you are a spherical being hovering above the body from up in the ceiling of the hospital room looking down on it. มาสเตอร์ทั้งสองคนนะคะรามูกับโอเปรัมก็มีแอตมาเป็นถ้าตัวตนที่แท้จริงลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานของเขาทั้งคู่นะคะส่วนพี่เองก็มีร่างกายทางพลังงานที่มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายนั้นอยู่ที่เพดานห้องที่โรงพยาบาล As soon as I started recording this journey on Earth, this became a telepathic or pure communication, Atma to Atma. เมื่อสกอตได้เริ่มมีการบันทึกนะคะการสื่อสารทางตรงหรือการสื่อสารระหว่างแอตมากับแอตมาก็ได้เริ่มเกิดขึ้นทันที And this is the pure energy that is behind and supporting all life. There's no negative nature in it whatsoever. เกิดการสื่อสารในพลังงานที่เป็นพลังงานบริสุทธิ์นะคะ So we begin our journey with these two master teachers who they want to escort you to the Hue Expansion Ray Academy above the void. เดี๋ยวเราจะออกเจอร์นี่กับมาสเตอร์ทั้งสองคนนี้นะคะซึ่งทั้งสองมาสเตอร์ทั้งสองคนนี้จะพี่พาขึ้นไปที่ Hill Expansion Ray Academy ที่อยู่เหนือดินแดนความว่าง You're near the ceiling daydreaming. Everybody does that. You're just seeing what it would be like to see your body down there with you hovering near the hospital ceiling. วันนี้พี่อยู่ที่เพดานห้องที่โรงพยาบาลนะคะแล้วก็มองลงมาที่ร่างกายของพี่ที่นั่งอยู่ที่โรงพยาบาล And then you find yourself in space around Ambassador Turelian, looking down on the planet Earth in the distance with polar ice caps and blue oceans and brown land masses and a barren moon with no oxygen and a sun.
แล้วตอนนี้พี่เองก็มาอยู่ในอวกาศนะคะที่อยู่ในวงล้อมรอบๆทรเลียนและพี่ก็มองมายังโลกของเรานะคะที่มีเห็นเป็นทวีปเห็นมหาสมุทรเห็นดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองโคจรรอบโลกแล้วก็เห็นดวงอาทิตย์ It doesn't appear black out here like you would see in a Hubble Space Telescope image of outer space and galaxies. They show these beautiful galaxies floating in this big black void. But to you out here as an Atma, it appears like a white golden light everywhere that these little galaxies float in. ตอนนี้เราอยู่ในอวกาศนะคะในอวกาศที่เราอยู่รอบๆล้อมรอบตัวเราเนี่ยไม่ได้มืดเหมือนในภาพที่เราเคยเห็นทางอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะคะแต่รอบๆเราเนี่ยเต็มไปด้วยแสงสีขาวทองสว่างไสวเป็นที่ที่กาแล็กซี่ต่างๆลอยอยู่ในสนามพลังงานนี้ You're standing in this energy form that looks to be you, about 36, perfect, healthy, handsome body, young, vital, made of energy, which is a projection from the Atma you are hovering above it. ร่างกายทางพลังงานของพี่นะคะยังหนุ่มยังแน่นนะคะอายุประมาณ36ปีเป็นร่างกายทางพลังงานที่สว่างไสวนะคะแล้วก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานของพี่ This is something you've always known how to do, to present yourself to others in this way. This is where the prototype for the human body comes from this pure energy form. การที่เรามีร่างกายทางพลังงานนะคะจริงๆแล้วพี่รู้อยู่แล้วพี่รู้นะคะว่าเราต้องทำยังไงเป็นวิธีการที่เราแสดงร่างกายเพื่อจะให้คนอื่นๆได้เห็นเรานะคะและร่างกายทางพลังงานนี้ก็คือเป็นต้นแบบของร่างกายทางโลกของเรา I'm going to send out a series of tones to connect us through the planes. And Satnam is going to do it with me. He's hovering above Turelian, above Eta and Din, who are there. And Ambassador Turelian is going to do it with me at the same time. And then you're going to see a vortex open above Satnam that opens to where we're going. เดี๋ยวสกอตจะส่งฮิวเป็นหลากหลายโทนกันไปนะคะแล้วก็จะส่งพร้อมกับซัดน้ำที่ลอยอยู่เหนือทอร์เรียนแล้วก็มีเอทธาแอนเดนด้วยนะคะแล้วทอร์เรียนเองก็จะส่งฮิวไปพร้อมๆกันแล้วก็เราจะยังขึ้นไปยังดินแดนที่เราจะเห็นวอร์เท็กซ์ที่อยู่เหนือซัดน้ำนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นกันไปที่นั่น In space out here that looks like a white golden light, it's the pure hue, the omnipresent first sound, the one power that underlies and is behind everything that exists. It has a sound to it. It sounds like soft, gentle, rumbling thunder with no lightning, and it's uplifting. ในพลังงานรอบๆตัวเรานะคะก็คือเป็นพลังงานของฮิวที่เป็นแสงสีขาวทองที่หนาแน่นอบล้อมพวกเราไว้อยู่นะคะในสนามพลังงานนี้ก็จะมีเสียงด้วยซึ่งเสียงนั้นก็เป็นเสียงฟ้าร้องฟังแล้วก็คือเป็นเสียงฟ้าร้องเบาๆฟังแล้วทำให้รู้สึกเบิกบานใจสบายใจ Now watch what Ambassador Turelian and Satnam and Opelum and Ramu and Etendin do when ให้ I พี่ลอง when I begin to send out the hue. ให้พี่มองขณะที่สกอตส่งฮิวให้พี่มองไปที่มาสเตอร์โอเปร่ามาสเตอร์รามูเอธาแอนเดนนะคะทอร์เรียนแล้วก็ซัดนะ That goes beyond the range of human vocal cords.
เสียงนี้นะคะมันจะไปไกลกว่าเกินเสียงที่ลำคอของคุณจะส่งออกได้ Master Ramu and Master Opelum are standing beside you. I'm to the right of them, joining. Pari's to the left of Master Ramu. And Etendin flying down below Ambassador Torellian and hovering in front of you. สกอตเองอยู่ด้านฝั่งขวาของไกลออกถัดมาสเตอร์โอเปรัมกับมาสเตอร์รามูอยู่ข้างๆพี่นะคะสกอตอยู่ด้านขวาผมพารีออกขยับไปอยู่ทางด้านซ้ายนะคะอยู่ข้างๆเดียวกับมาสเตอร์รามูเอท่าเด่นลอยต่ำลงมานะคะเพื่อมาบินอยู่ข้างหน้าพี่ And then we move into a circle of beings around you. แล้วเราก็เคลื่อนที่ไปพร้อมกับบีอิงต่างๆที่อยู่รอบๆพี่ That's the physical form we're projecting, but if you look up, all of these spheres of these beings are moving in a circle around the sphere that you are. ถ้าเกิดเราเห็นก็คือเป็นร่างกายทางพลังงานนะคะแต่จริงๆแล้วเราก็คือเคลื่อนก็คือแอดมาแหละค่ะเป็นผู้ที่เคลื่อนไหวนะคะ And Ambassador Torellian is simply moving upward, and we're moving upward with him. And up ahead, up high above him, is Satnam, who's moving further upward into this opening energy vortex. เราจะเห็นมาสเตอร์ทอร์เรียนนะคะกำลังเคลื่อนที่ขึ้นไปข้างบนนะคะแล้วเราพวกเราทุกคนก็เคลื่อนที่ตามแล้วเราเห็นซับน้ำก็คือนำขึ้นไปนี่ที่บอร์เท็กซ์ตรงนั้นนะ The energy has a golden white light. It's moving clockwise. It has a narrow center. It's white on the bottom, white on the top. And on the other side is a pale blue atmosphere, brighter than where we are. ในวอร์เท็กซ์นี้นะคะก็คือหมุนเป็นเข็มนาฬิกาตามเข็มนาฬิกานะคะซึ่งด้านบนของปลายเปิดกับด้านล่างของปลายเปิดของวอร์เท็กซ์นี้จะมีขนาดใหญ่แล้วก็ช่วงตรงกลางจะเป็นช่วงแคบๆนะคะส่วนรอบนอกจะเป็นแสงสีขาวน้ำเงิน And then you see Satnam going up into the center of this narrowing area. And there's a blue-green like water-like lights circling clockwise around it. It's gentle. ตอนนี้นะคะซัดน้ำไปตรงเชื่อมตรงกลางที่เป็นช่วงแคบของไอ้วอร์เท็กซ์ตรงนี้นะคะแล้วรอบนอกพี่จะเห็นเป็นแสงสีเขียวน้ำเงินนะคะ You begin to hear the sound of a flute playing a constant high note, and then it sounds like a little hammer hitting a glass chime. จะได้ยินเสียงเหมือนเสียงฟลุตเสียงอยู่ทางด้านบนตรงปลายเปิดของวอร์เท็กซ์นะคะแล้วมันเหมือนกับมีเสียงแก้วที่มีอะไรไปตีแก้วให้เป็นเสียงกิ้งๆออกมา It's like a beautiful bell-like sound, and it's pulling us upward. เป็นเสียงเหมือนเสียงระฆังที่ไพเราะนะคะแล้วดึงพวกเราขึ้นไป So Ambassador Torellian is now moving up into this and joining Satnam in the middle. And then these beings, Etta and Din, and Ramu and Opelum and myself and Pari, in a sphere of beings around you, are moving up and joining them. อันนี้นะคะพี่จะเห็นชาราเลียนเนี่ยก็คือไปจอยกับซัดนานที่อยู่ตรงช่วงกลางของวอร์เท็กซ์นะคะแล้วเราทุกคนนะคะมาสเตอร์รามูมาสเตอร์โอเพลัมสกอตแพรรี่เอธาเดนแล้วก็พี่แล้วก็เข้าไปจอยกับแอมบาสเดอร์ชาราเลียนนี้ Now, we are a circle of beings, and you're in the center of this, and they're around you, just a form of comfort, friendship, and then we move up past the middle of this and go out into this light blue field of energy that's everywhere. And this vortex below us vanishes, and all you see around you in every direction is this pale blue, luminous, bright light. นี้นะคะบีอิงต่างๆก็คือยืนล้อมรอบพี่ก็คือพวกเราทุกคนเนี่ยก็คือยืนล้อมรอบพี่เป็นวงกลมเพื่อให้พี่ได้รู้สึกถึงความเป็นเพื่อนความสัมพันธ์ที่อบอุ่นนะคะแล้วเราก็เคลื่อนที่ขึ้นไปอย่างที่ดินแดนของความว่างตรงนั้นนะคะซึ่งเราเห็นแต่เป็นความว่างสีฟ้าสว่างไสวทั่วกระจาย When I say pale, I mean that it has a pale blue, but it's very bright. It's much brighter than the light from where we just left. เวลาที่สกอตพูดคำว่าสีจางสีฟ้าจางสีฟ้าอ่อนนะคะมันก็คือเป็นสีจางๆจริงๆแต่ว่าจะมีความสว่างไสวกว่าที่เราอยู่กันเมื่อสักครู่ก็คือที่อวกาศ This is the void people talk about in certain esoteric groups on Earth, where they think this is the supreme being. It is not. It is the pure hue power with no negative nature in it. ที่นี่คือดินแดนความว่างนะคะซึ่งคนบนโลกจะเข้าใจว่าเป็นที่ที่พระผู้สร้างหรือพระเจ้าอยู่ที่นี่นะคะที่นี่เป็นเพียงแต่เป็นดินแดนของความว่างที่สร้างมาจากสนามพลังงานฮิว
And then we experience moving forward at tremendous speed and then upward. And you see Satnam way in the distance disappear in the distance. And then you see this little flash of white light. แล้วเราก็จะเคลื่อนตัวขึ้นไปข้างบนอย่างรวดเร็วนะคะเห็นซัดน้ำขึ้นไปก่อนแล้วก็หายไปแล้วเราเห็นอีกทีเราเห็นเป็นจุดสีขาวๆสว่างไสวยอยู่เล็กๆอยู่นะคะ The sound like millions of men and women's voices with perfect vocal cords singing the hue, beautiful harmonious levels, is all around us and it's moving us onward. เราได้ยินเสียงเหมือนหญิงชายเป็นล้านคนนะคะส่งเสียงฮิวออกมานะคะรอบๆตัวพวกเรานะคะทำให้แล้วก็พาพวกเราเดินทางต่อไปได้ข้างหน้า And then we seem to be approaching what appears to be a little tiny white beach that expands as we approach it, and it goes as far as you can see in both directions and then curves as if this is surrounding a circular landmass. เราเข้าไปนะคะเราตอนแรกเราเห็นเป็นชายหาดเพียงแค่เล็กๆนะคะพอเราเข้าไปใกล้มากขึ้นเราก็จะเห็นชายหาดนี้กว้างไกลสุดลูกหูลูกตานะคะอยู่ล้อมรอบดินแดนอยู่ Satnam is now, remember, there's the Atma hovering above the form he's showing you, and it sets the feet of this form down onto this white luminous beach. And he invites you to go down and put your feet on the sand next to him. ซัดนามเองก็มีร่างกายทางพลังงานและมีแอดมาเหนือร่างกายของซัดนามนะคะซัดนามเชิญชวนให้พี่เอาเท้านั้นเป็นจุ่มในทรายสีขาวนี้นะคะ And so you just find yourself this physical form that looks to be about 36. You have the Atma hovering above it. And you look down and see your toes wiggling in this diamond-like sand that's white. And it's moving a warm and cooling energy up your legs. ร่างกายทางพลังงานของพี่นะคะก็ไปยืนในทรายนี้นะคะโดยที่แอดมาที่อายุประมาณ36 ปีนะคะแอดมาที่อยู่ในร่างกายของพี่ก็มองร่างกายทางพลังงานของพี่ที่เอาเท้าจุ่มทรายนะคะแล้วพี่สัมผัสได้ถึงพลังงานของความเย็นและความอบอุ่นขึ้นมาจากเท้าของพี่ Now watch, Satnam is dipping his hand in the sand, squatting down, picking it up. And you see the sand, these round, circular, diamond-like glowing crystals go into the palm of his hand, up through the top of his smiling face, and up into this huge, beautiful Atma, into the white core, and it makes it brighter. พี่ก็เห็นซัดน้ำนะคะใช้มือของซัดน้ำกรอบทรายขึ้นมานะคะมาดูเม็ดทรายก็คือเป็นเม็ดกลมๆเล็กๆเหมือนเพชรแบบที่มีแสงสว่างเจรไนสวยงามนะคะแล้วพลังงานนี้ก็วิ่งจากมือของซัดน้ำขึ้นไปยังใบหน้าของซัดน้ำที่กำลังยิ้มอยู่แล้วก็ส่งกลับขึ้นไปที่แอดมานะคะตรงคอ energy ก็สว่างขึ้น So you squat down, reach in and pick up a handful of these little spherical diamond, brilliant white crystals. And they go into your palm and up through the top of your smiling face and right into the white core of your being, making it brighter. พี่เองก็ย่อตัวลงนะคะแล้วก็กรอบทรายขึ้นมาแล้วก็ดูเม็ดทรายที่เป็นเหมือนเพชรเม็ดกลมๆอยู่ในมือนะคะแล้วพลังงานนี้ก็ส่งต่อจากมือของพี่ขึ้นไปยังใบหน้าที่ยิ้มแย้มของพี่แล้วก็ส่งไปที่แอดมาคอ energy แล้วก็สว่างไสวยขึ้น And then you realize you in yourself that this is the shoreline of the hue. This is the shoreline of Satnam's realm, the Atma plane. ในที่เราอยู่ที่ชายหาดนี้นะคะพี่ก็ได้รู้ว่าตรงนี้ก็คือเป็นเส้นชายหาดนะคะขอบของดินแดนของซัดนาม The first thing you find in yourself is that this seems very familiar to you, like you knew it very well once long ago. สิ่งแรกที่พี่รู้สึกตอนนี้ได้เลยนะคะรู้สึกว่าที่นี่คือพี่เคยรู้จักเคยมาที่นี่แล้วเมื่อนานมากแล้ว If you look behind you, Ambassador Terrellian seems to be standing out in this pale blue light, just smiling. He's got his two thumbs up with a golden light around it. It's brighter than this pale blue atmosphere. And it's extending from his upturned thumbs with his fists into a field of energy around us. พี่หันไปมองด้านหลังเห็น Ambassador Tolarian นะคะยืนอยู่ขอบหลังก็คือเป็นสีฟ้าจางนะคะเป็นพลังงานสีฟ้าจางและเห็นนิ้วโป้งทั้ง2 นิ้วที่กำมืออยู่ก็คือมีพลังงานของฮิวเนี่ยอยู่ล้อมรอบทั้งมือของ Tolarian แล้วปกคลุมพวกเราเอาไว้ And then you realize that there's a connection to this sphere of light that Terrellian's putting around us.
And it's coming from the beam of light that's going down into a statue of Satnam in a fountain. แล้วพี่ก็รู้เลยนะคะว่าแสงที่เทอเรียนส่งมากลุ่มพวกเราทุกไว้อะของพวกเราไว้อะมันเป็นการเชื่อมต่อเป็นแสงที่ส่งมาจากรูปปั้นของสัตว์น้ำที่อยู่ที่น้ำพุนะคะ So we find ourselves over the top of the jungle trees, inland a little bit, and in the distance you can see a long snow-covered mountain range and a crystalline type, clear windows, and like a palatial estate along the base of the mountain. แล้วเราก็คือลอยขึ้นมาเหนือชายป่านะคะที่อยู่ถัดเข้ามาในพื้นแผ่นดินนะคะไกลๆพี่ก็จะเห็นเป็นทิวเขาแนวเขายาวๆแล้วก็เห็นเป็นเหมือนกับเป็นวังนะคะอยู่ที่ตีนเขา And Satnam is now standing beside the fountain, pointing to it. And we move down and surround this fountain, which is about 15 feet across and has scalped white stone edges, a statue of Satnam standing in it. ก็พี่ซัดน้ำก็ยืนลอยไปอยู่ข้างๆรูปปั้นของซัดน้ำนะคะแล้วก็ชี้ให้พวกเรามาที่นี่นะคะที่น้ำพุนี้ก็คือกระถางน้ำพุนี่ความกว้างประมาณ15 ฟุตมีรูปเหมือนเป็นตัวหอยอะนะคะหอยสังหอยอะไรเนี่ยอยู่รอบๆน้ำพุนี้นะคะ And then Satnam asks you to take this physical form that looks like you, handsome about 36. Remember, you're the Atma above it. And he asks you kneel on this white marble flat, like a white stone flat, circular sitting platform that circles the outside of this fountain, supported by 12 intricately carved, scrolled stone legs. แล้วก็ซัดน้ำของไอพี่เนี่ยก็คือมาในตรงที่เป็นฐานของน้ำพุนี้เนี่ยนะคะซึ่งมีเก้าอี้นั่งอยู่รอบๆเนี่ย12ที่นั่งนะคะแล้วก็มีเหมือนกับเป็นน้ำไหลผ่านเก้าอี้มาทั้ง12 ตัวม้านั่ง12 ตัว So we've got Etta and Din hovering there. We got Pari and myself. We got Ramuno Pelham. Ambassador Trellian is already standing up inside the beam, high above this fountain. ที่นี่นะคะก็เราก็จะเห็นมาสเตอร์โอเปรัมนะคะมีปารีมีสกอตนะคะมีเอตตาเดนมาสเตอร์รามูมาสเตอร์โอเปรัมนะคะเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในลำแสงนี้กันนะคะที่อยู่ในลำ And as you're kneeling there with your spine straight, you see the Atma that you are hovering above this form. And then you see an energy beam, a little golden white light, come out of the fountain and go into the white core of your being and down through the body that's kneeling there. And then you see this field of energy around it that becomes very bright. เหมือนให้พี่นั่งอยู่ตรงเหมือนกับนั่งใกล้ๆนั่งคุกเข่าอยู่ข้างๆน้ำพุอะนะคะแล้วพี่จะเห็นแสงจากน้ำพุเนี่ยที่ส่งตรงมาอย่างน้ำพุมาถึงร่างกายของพี่ที่เป็นพลังงานแล้วก็คือที่แอตมาของพี่แล้วแสงก็จะสว่างขึ้น And then you see this form that looks like you kneeling on that bench, and everyone else's form turn into a sphere of light, small one, and merge up in the white core of your being. So there's just the spherical atmosphere now. ขอโทษนะคะก็คือพี่นั่งกันที่มานั่งแล้วทุกคนก็คือนั่งกันที่มานั่งนี้นะคะพอแสงนี้ก็คือส่องผ่านมาที่พี่แล้วเราทุกคนก็คือร่างกายทางพลังงานก็คือกลับไปเป็นแอตมาแล้วก็ลอยขึ้นไปข้างบน Satnam is just waving his hand upward, inviting us to go up and join Ambassador Trellian in this beam of light, which is above the top of the head of this statue of Satnam. And so we're now all floating up in that light. สัตนามก็เหมือนกับส่งเรานะคะให้เราก็ไปจอยกับบัสเตอร์ทอร์เรียนที่อยู่ในแสงที่อยู่เหนือแสงของรูปปั้นของสัตนาม And then we move up this light, and there's an opening in the beautiful cobalt blue sky that surrounds the Atma plane. And you see on the other side of it, in the distance, a huge floating landmass in a much more bright cobalt blue atmosphere. เราก็เข้าไปอยู่ในลำแสงนี้นะคะซึ่งเราก็อยู่ช่วงกลางของดินแดนที่เหนือดินแดนของสัตนามที่เป็นความว่างนะคะแล้วเราก็ไปอยู่ที่ปลายเปิดของ vortex ด้านบนนะคะสีที่นี่ก็ยิ่งจะสว่างชัดเป็นสีออกน้ำเงินสว่างชัดกว่าขึ้นไปอีกนะคะ You can hear the sound of a very high note of a flute. It's almost like hearing the tone of a bell when it's hit with a little felt mallet.
soft and muted, and then like a little note of a little glass chime being hit, and then we're drawn upward. พอเราลอยขึ้นไปนะคะพี่จะได้ยินเสียงเหมือนเป็นเสียงระฆังแก้วนะเหมือนมีเอาใครเอาไม้เนี่ยมาตีแล้วมันเสียงมันไพเราะมากเลยนะคะทำให้ดึงเราไปที่ตรงนั้น And then you see this opening in the sky. We're moving into it. And then we're moving up above this floating landmass. And that vortex below vanishes to Satnam's realm. And you're looking down at 6 snow-covered mountain peaks in a circle around a circular white island down in the center. แล้วเราก็คือลอยกันขึ้นไปที่เหนือปลายเปิดของ Vortex นี้นะคะแล้วพอลอยขึ้นมาเนี่ยดินแดนของข้างล่างของซัดนามก็หายไปตอนนี้เรามาลอยอยู่เหนือภูเขา6 ลูกนะคะซึ่งตรงกลางภูเขานี้ก็คือจะมีเกาะกลางที่เป็นสีขาว And then you can see the blue glass-like Hugh Administration Tower down on the lower plateau from the western mountain, and white roadways running from the bottom of the white marble floor that it comes out of, going out straight as an arrow all around the circumference of this Hugh Expansionary Academy to end on the beach, this luminous, brilliant white beach. ที่มองไปทางด้านตะวันตกของภูเขาที่จะเห็นเป็นอาคาร Hill Expansion นะคะซึ่งในรอบตัวฐานของตัวอาคารออกไปเนี่ยก็คือเป็นทางที่เป็นเหมือนกับเป็นหินสีขาวนะคะเหมือนหินมาร์เบิลแล้วก็เป็นเหมือนทางรถของเหมือนกับล้อรถจักรยานซึ่งทางเนี้ยก็คือจะไปออกทั่วในทุกพื้นแผ่นดินของฮิลที่นี่เลยนะคะก็ไปจดชายหาดสีขาว And then you look down into this circular island like white stone. It's surrounded by a blue-green, luminous, glowing lake. แล้วพี่ก็มองไปที่ตรงเกาะตรงกลางภูเขา6 ลูกเมื่อกี้นะคะที่ล้อมรอบไปด้วยแม่น้ำเป็นน้ำสีน้ำเงินเขียว In this disc-shaped white island, you can see a 4-foot high pedestal with a blue stone laced with gold, about 4 feet high, with polished curved edges, and above it, about a 4-foot in diameter, glass-like blue sphere with a radiant cobalt blue star glowing in the center of it. ตรงเกาะกลางของภูเขา6 ลูกนี้นะคะเป็นกลมๆเหมือนแผ่นดินสีขาวนะคะแล้วตรงเกาะและตรงกลางของเกาะตรงนี้เป็นหินที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะสีน้ำเงินและเป็นขอบสีทองความหนาประมาณ1 ฟุตแล้วเหนือเกาะเหนือแท่นหินตรงนี้ขึ้นไป4 ฟุตเราจะเห็นเป็นลูกแก้วกลมๆนะคะออกสีฟ้าๆแล้วข้างในมีลูกกลมๆสีน้ำเงินอยู่ในนั้นลูกเล็กอีกลูกหนึ่ง And then we move right through the glass sphere, Turelians first, and he goes inside that blue star, and it's like we're in a big universe with this blue star and this blue light around us. And then there's a white golden shaft of light coming down through this sphere, going down into the hollowed out interior of the Hugh Expansionary Academy. เราก็คือลอยเข้าไปในลูกแก้วกลมตรงลูกใหญ่นี้นะคะทรงกลมนี้เพื่อจะเข้าไปยังลูกข้างในสีน้ำเงินเข้มนะคะเหมือนเราก็คือความใหญ่นะคะเหมือนเข้าไปในจักรวาลเลยจากกาแล็กซี่แล้วก็มีแสงสีขาวทองเหลืองขาวทองนะส่องมายังลูกแก้วกลมที่เป็นโคบอลต์ลูกเล็กนะคะเพื่อเราจะลงไปห้องข้างล่างที่อยู่ที่ Hill Expansion Ray Academy ตรงนี้ And we're moving down through this sphere, down the pedestal, and we're stopped to hover in a huge oval, hollowed out interior of the Hugh Expansionary Academy. We're hovering near the ceiling, looking down on things. เราก็คือลงไปนะคะเหนือใต้เกาะสีขาวนี้นะคะข้างล่างก็เป็นห้องโถงขนาดใหญ่นะคะเป็นรูปวงรีนะคะ You can see 12 white leather-like chairs. They're not leather, but they look like it. In a circle, in an oval circle, around a golden white shaft of light that runs from the ceiling right through the bottom of the Hugh Expansionary Academy. ที่ห้องโถงข้างล่างนี้นะคะพี่จะเห็นเป็นเก้าอี้คล้ายๆเก้าอี้หนังนะคะสีขาว12 ตัวและตรงกลางระหว่างเก้าอี้ทั้ง12 ตัวตรงกลางก็คือจะมีแสงสีขาวทองนะคะส่งตรงผ่านลงมาไปอย่างดินแดนข้างล่างของ Expansion Ray Academy. Turelian is standing in the middle of this beam that's coming up and down in this chamber. The walls are of like a golden color, and standing above these trees
or standing above these. Yeah, there's trees there, different type. I've never seen this before. Different type of tree underneath each of these 12 silent mentors. ที่จะเห็นทอร์เรียนเนี่ยก็คือลอยอยู่ในลำแสงนะคะที่อยู่ระหว่างเก้าอี้ทั้ง12ตัวแล้วผนังของห้องโถงนี้ก็เป็นออกสีทองนะคะแล้วพี่ก็จะเห็นต้นไม้12ชนิดอยู่ในห้องตรงนี้แล้วก็มี10silent mentor 12คนลอยอยู่เหนือต้นไม้แต่ละต้น 12 silent mentors. ทั้งหมดsilent mentor 12คน They're standing above a different type of tree. The trees are luminous and you can see energy moving through the bark and the leaves. And it's creating a glow of a different color around each tree. The silent mentors are alternating male and female in single white, different colored gowns on, different colored skin, different colored long hair to their shoulders, and this radiant white face. You can't see any facial features. ใช้เมนเทอร์ทั้ง12คนนะคะเขาก็ลอยอยู่เหนือต้นไม้ทั้ง12ต้นซึ่งต้นไม้แต่ละต้นน่ะลำต้นและใบไม้น่ะก็คือมีแสงสว่างเป็นของตัวเองนะคะคือแสงก็ระยิบระยับตลอดเวลาในการส่งแสงออกมาตลอดเวลา Silent Mentor ใส่เป็นชุดกราวชุดติดกันแต่ละคนก็ใส่สีต่างกันมีผมแต่ละสีของแต่ละคนสีต่างกันและเราจะไม่มองเห็นใบหน้านะคะ You're not sitting in one of these chairs, they're empty. You're moving over in the beam of light beside Turelian. So am I, Pari, Ramu, Opelum, Etendin. เดี๋ยวพี่จะยังไม่ได้นั่งบนเก้าอี้นี้นะคะตอนนี้เก้าอี้นี้ว่างอยู่นะคะและพี่ก็ลอยขึ้นไปอยู่กับทอร์เรียนนะคะมีแพรรี่มีสกอตนะคะมีมาสเตอร์รามูมาสเตอร์โอเปรัมแล้วก็เอธาเดนก็เข้าไปอยู่กับในลำแสงนี้ When you look in the face of a silent mentor that run the mechanics of creation, you don't see facial features. What you see when you look into it are all these levels of galaxies and planes and dimensions, and it's how they view the multidimensional creation, simultaneously able to see every point in it. พี่มองไปที่หน้าของ Silent Mentor นะคะแต่พี่จะไม่เห็นเป็นใบหน้าแต่พี่จะเห็นเป็นกาแล็กซี่ต่างๆที่อยู่ตามมิติตามทุกมิติเราจะเห็นได้ทุกมิติทุกอะไรจากในมุมมองนั่นคือวิธีการที่ Silent Mentor ก็มองเห็นทุกอย่างนะคะ Silent mentors are these big spheres of light, 4 times bigger than us, with twice as many teardrop-shaped luminous faculties than we have, and they're hovering above the forms they're showing you. Silent Mentor เองทั้ง12คนนะคะก็จะมีแอตมานะคะที่มีขนาดใหญ่กว่าเรานะคะ4เท่าแล้วก็จะมีหยดน้ำมากกว่าเรา2เท่าแถบสีต่างๆก็จะใหญ่กว่าเรานะคะลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานของพวกเขาทุกคน And then they emit from their face a beam of this white golden light, 12 of them, that goes into the shaft of light. We're all hovering inside of it, and it goes into the atma core of our beings, all of us. แล้วSilent Mentor ทั้ง12คนนะคะก็คือส่งแสงจากใบหน้าของเขานะคะแล้วก็ตรงมายังลำแสงที่พวกเรายืนอยู่ก็คือส่งมาที่แอตมาของพวกเราแต่ทั้ง12คนส่งลำแสงมาที่แอตมาของพวกเราทุกคน And then there's a movement of energy back and forth. So obviously these 12 silent mentors are in communication with us in some unique way. แล้วแสงที่ส่งมายังพวกเราก็คือแสงนี้จะมีการเคลื่อนที่ตลอดเวลานะคะนี่เราเรียกว่าเป็นการสื่อสารทางใดทางหนึ่งกับพวกเราตลอดเวลา This has to do with learning how to be a co-creator with them. แล้วเราก็คือจะต้องทำหน้าที่ในการเรียนรู้เพื่อที่จะร่วมสร้างกับทั้ง12คนนี้นะคะ You know here, when you're here, that your purpose for existing is to be a co-creator with the source, prime creator. เวลาเรามาที่นี่นะคะเราก็จะรู้ว่าหน้าที่ของเราก็คือการร่วมสร้างกับพระผู้สร้าง These beings represent co-creating with the source from the ocean of sound and light and higher. being ก็คือ Silent Mentor แล้วก็ being ที่อยู่ที่นี่นะคะก็คือเป็น being ที่ร่วมสร้างกับพระผู้สร้างและจากดินแดนที่อยู่สูงจากนั้นขึ้นไป And then you realize that we are moving up above the Hue Expansion Ray Academy, outside this hollowed out interior, looking to the north, and we've moved together as a group to the northeast quadrant of the floating huge circular landmass.
แล้วตอนนี้นะคะพวกเราทุกคนนะคะก็ลอยขึ้นมาเหนือห้องโถงตรงนี้นะคะขึ้นไปนะคะเพื่อขึ้นไปด้านบนเพื่อยังไปดินแดนทางตะวันออกเฉียงเหนือ And it's like north, south, east, and west and east, and we're going 2/3 the way up a white roadway that divides that northeastern quadrant, and then we're stopping to curve to the right into a clearing, jungle trees around it. เราก็จะเวลาดินแดนแถวนี้นะคะเราก็จะแบ่งเป็นตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้ตะวันตกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงใต้นะคะตรง clearing ตรงจุดที่เป็นศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้นะคะของ Silent Mentor ก็จะอยู่ประมาณเศษ2/3ของเกาะนะคะของช่วงตะวันออกเฉียงเหนือตรงนี้นะคะ And then you realize you're looking down on a 4-foot wide floating sphere with a blue star in it, like the one that you see in the central aisle at the base of the 6 snow-covered mountain peaks. It's not hovering above a pedestal, it's just floating above a huge circular white stone floor. ที่ในดินแดนตรง clearing ตรงนี้นะคะที่ก็จะเห็นเป็นก็เรียกว่าเป็นคล้ายๆแผ่นดิสเป็นกระหินกับตรงกลางอยู่นะคะเป็นฐานแล้วก็ด้านบนนี้ก็คือมีลูกแก้วกลมๆเนี่ยก็คือลอยอยู่เหนือตรงนั้นอยู่ These 12 silent mentors that you see hovering above a specific type of tree there, it's not eucalyptus, it's not like the weeping willow type tree in the northwestern quadrant. This is the northeastern quadrant. ตรงนี้นะคะเรามาอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ Silent Mentor ทั้ง12คนที่พี่เห็นในห้องโถงเมื่อสักครู่แล้วก็อยู่ที่นี่นะคะซึ่งต้นไม้ตรงเนี้ยลักษณะมันไม่ใช่ต้นไม่ใช่ดูเหมือนกับต้นยูคาลิปตัสนะคะ What they're showing us here today, these 12 silent mentors, alternating male and female, the atma they are hovering above them are these look like blue-green fir trees, but each needle on each branch is glowing. And when you look into one, you can see a location somewhere in the multidimensional universe. ต้นไม้ที่อยู่ในบริเวณนี้คือมันลักษณะมันเหมือนกับเป็นต้นสนมากกว่านะคะที่แล้วก็ในใบกิ่งก้านมันจะเป็นคล้ายๆแหลมๆออกมาซึ่งแต่ละที่เนี่ยก็คือจะสว่างไสวเป็นพลังงานมีแสงแล้วก็มันเหมือนกับเป็นดาวต่างๆมิติต่างๆนะคะเวลาที่เราจะไปที่ไหนก็ไปจากตรงนี้ได้ This is one of 4 silent mentor facilities stationed in locations in all 4 quadrants of the U Expansion Ray Academy. ที่นี่เราเรียกว่าเป็นสเตชัน1 ใน 4 สเตชันของ Silent Mentor นะคะที่อยู่ที่ Hill Expansion Ray Academy And when we're sitting in the middle above this sphere with a blue star in it and a gold shaft of white light coming into it, we're beginning to realize that we are becoming brighter. เราก็จะเห็นเป็นเหมือนกับเป็นลูกแก้วทรงกลมนะคะอยู่ตรงกลางเกาะตรงนี้ที่มีต้นไม้12ต้นล้อมรอบแล้วก็เห็นแสงสีขาวทองก็คือส่องผ่านลูกแก้วลูกนี้ลงมานะคะแล้วตัวพวกเราเองก็สว่างไสวขึ้นด้วย So Ramu and Opelam are escorting you out of this beam. Between the beam, you stop, and you're in a place halfway between these silent mentors and the shaft of light. And then you move in front of each one, and there's an exchange of energy. มาสเตอร์รามูนะคะก็คือพาพี่ออกมานะคะตอนนี้พี่อยู่มาครึ่งทางระหว่างลำแสงกับ Silent Mentor ทั้ง12คนแล้วพี่ก็คือยืนเผชิญหน้ากับ Silent Mentor แต่ละคนนะคะเพื่อรับพลังงานของแต่ละคน And you're moving around all 12, and there is a communication. พี่ก็คือขยับไปหาSilent Mentor แต่ละคนจนครบ12คนนะคะซึ่งแต่ละคนก็คือจะมีการสื่อสารกับพี่ When you look at the Atma you are, Satnam and Opelam move aside, and then you begin to see the Atma you are getting a little larger. แล้วพี่ก็มองไปที่แอดมาของพี่เองนะคะตอนนี้ซัดรามูกับโอเปรัมขยับออกมาในห่างนะคะและพี่ก็เห็นแอดมาของพี่เนี่ยใหญ่ขึ้นมาขยายใหญ่ขึ้นมากว่าปกติ And this is something that each one of us on this journey, including master teachers, are now in this between the beam of light
and somewhere opposite one of these silent members. These ต silent อนนี้นะคะทุกคนมาสเตอร์ทุกคนที่อยู่ในที่นี้นะคะต่างทุกคนก็คืออยู่กับหน้า silent mentor ก็คือ1 ต่อ 1จนครบ12 คนนะคะแล้วก็แอดมาก็ขยายใหญ่ขึ้นทุกคน Then you begin to see an energy being emitted from the silent mentors, from the orb they are hovering above the forms they're showing us. And as it moves around the atma we begin to see something brighter than a normal atma and begins to have and acquire a few more of these teardrop faculties in each layer. อ่าแล้วก็ silent mentor นะคะก็คือส่งพลังงานมายังแอดมาของพวกเราแต่ละคนนะคะแล้วเราก็จะเห็นว่าในแอดมาของพวกเราแต่ละคนน่ะจะมีหยดน้ำเพิ่มขึ้นนะคะ And this gives us the ability to understand how silent mentors work that run the entire mechanics of the entire creation. นี่เป็นวิธีการที่จะทำให้พวกเราได้เข้าใจการทำงานของ silent mentor นะคะว่าในการดูแลเรื่องของกลไกจักรวาลนี่ทำยังไง Now we find ourselves hovering above the Hue Expansion Ray Academy, looking down on the 6 snow-covered mountain peaks, and out in the distance you can see that luminous white beach surrounding it. And surrounding this entire floating landmass is this beautiful cobalt blue atmosphere backed by this luminous white-green light. ตอนนี้เราลอยอยู่เหนือที่ดินแดนของ Hill Expansion Ray Academy นะคะพี่ก็มองไปรอบๆนะคะพี่ก็จะเห็นเป็นชายหาดสีขาวทองเนี่ยนะคะที่ล้อมรอบดินแดนแห่งนี้แล้วก็จะเห็นเป็นแสงเราเห็นเป็นแสงสีฟ้าอยู่รอบๆแล้วก็เห็นเป็นแสงสีขาวทองเป็นขอบอีกทีหนึ่งนะคะ Now we're down at the base of this white marble floor circular that surrounds the blue glass administration tower. And you can see roadways like the spokes of a bicycle tire exiting from the edge of this circular marble floor and going straight as an arrow and ending on the beach all the way around the circumference of the U Expansion Ray Academy. ที่มองไปที่ตัวอาคารกระจกนะคะของ Hill Expansion Ray Academy มันจะเป็นฐานที่ความยาวประมาณความใหญ่ประมาณ100 ฟุตนะคะแล้วต่อออกไปเป็นเหมือนกับลูกศรเป็นทางหินนะคะเป็นทางหินอ่อนหินแกรนิตไปทุกที่เลยนะคะเหมือนล้อจักรยานแล้วก็ไปจรดชายหาดทุกด้านเลย And we begin to walk, literally float above the ground, Torellian, myself, and Pari, and Master Ramu, Master Opelum, and Etta and Din are here. My cat Starlight is here, hovering between Etta and Din's cute. And then the first right turn in the western roadway, we turn right and go into a clearing. It's a botanical paradise surrounding a huge, four-sided, golden-sided, quartz-capped pyramid. แล้วเราก็เริ่มเดินกันไปนะคะก็จะมีสกอตมีแพรรี่นะคะมีมาสเตอร์โอพาร่ามาสเตอร์รามูแล้วก็ทอร์เรียนแล้วก็เอธาแอนเดนแล้วก็สตาร์ไลท์แมวของสกอตก็ไปด้วยนะคะโดยลอยอยู่ระหว่างเอธาแอนเดนนะคะเราเดินกันไปที่ฝั่งตะวันตกที่เลี้ยวขวาแรกเลยเนี่ยนะคะเราไปแล้วก็จะเห็นพีระมิดใหญ่อยู่4 ด้านแล้วก็มีตัวควอดอยู่ตรงยอดแล้วรอบๆพีระมิดก็คือมีต้นไม้ที่สวยงาม There are 4 blue luminous stones positioned about every foot that are hovering above what looks like an oval water. And we're walking on these stones to this platform, and in front of it, in the side of one side of this pyramid, is a round blue glass door, and it opens into the side walls of the pyramid. เราทั้ง4 ด้านของพีระมิดเราจะเห็นเหมือนเป็นคล้ายๆเป็นลูกบอลเป็นลูกวงรีสีน้ำเงินมันเป็นเหมือนน้ำอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วพอเราเดินเข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นประตูที่เป็นเหมือนวงกลมอยู่ทั้ง4 ด้านของพีระมิด And a little Asian man comes out, about 5'5", frail. He's maybe 50, but he's a little Fu Manchu beard and a little Asian cap on, a little red robe with different Chinese symbols on it. And he's got his right hand up, greeting us. พอเราที่ประตูพอประตูพีระมิดเปิดออกเนี่ยนะคะเราจะเห็นเหมือนเป็นลักษณะของคนจีนนะคะสูงประมาณ5 ฟุต 5 นะคะแล้วก็มีแบบหนวดเขายาวๆที่เราเห็นตามภาพนะคะแล้วก็ใส่ชุดออกเป็นสีแดงแล้วก็เป็นลายแบบจีนตามเสื้อผ้านะคะแล้วก็มีหมวกแบบจีนยกมือขึ้นมาทักทาย He
tells you his name is Light Sea. อ่ามาสเตอร์นี้บอกแนะนำนะคะว่าชื่อไลซี He is the first advanced master teacher that volunteered to work in the U Expansionary Academy and be the custodian and caretaker and training center of what's inside this pyramid. มาสเตอร์ไลซีนะคะเป็นมาสเตอร์บีอิงคนแรกเลยนะคะที่มาอาสามาช่วยสร้างสรรค์กันที่ Hill Expansion Way Academy นะคะเพื่อมาช่วยสอนเรียนรู้ในที่อยู่ในพีระมิดนี้ And he invites us to go inside the opening, and he enters it, and Torellian just disappears. He's already inside. And then we just float as spherical beings with these human like forms we're presenting to each other. And we go inside and discover we're in this vast chamber. มาสเตอร์เทเลสก็คือมันหายตัวไปแล้วก็ไปปรากฏตัวข้างในนะคะแล้วพวกเราทุกคนก็เดินเข้าไปเหมือนเป็นร่างกายทางพลังงานเข้าไปในห้องที่กว้างใหญ่มาก And you look around and you realize you're inside this massive pyramid. It's much bigger than the one in Egypt on Earth. And in the center of this pyramid, in a distance in the center, is this huge silver fir tree with roots deep in the ground and the point clear up near the very top of the inside peak of the pyramid. พอเราเข้าไปในพีระมิดนี้นะคะคือพีระมิดนี้ใหญ่กว่าพีระมิดที่อียิปต์มากเลยนะคะแล้วเรามองเข้าไปไกลๆตรงกลางของพีระมิดเราจะเห็นลักษณะเหมือนกับเป็นต้นสนนะคะซึ่งรากก็คือฝังอยู่ในดินแล้วก็ยอดมันสูงขึ้นไปมากชนยอดของพีระมิด Master Lightsey invites every one of us to go over and look and pick a needle on one branch of the tree and then look into it. มาสเตอร์ไลท์ซีนะคะก็คือเชิญชวนให้พวกเราเหมือนกับไปเด็ดหนามเอาหนามมาจากต้นไม้นะคะแล้วก็ดูว่าเป็นอะไร The sound here is indescribably beautiful. เสียงที่นี่เป็นเสียงที่ไพเราะมากตนอธิบายไม่ได้ It's humming and whirling around us and uplifting. เป็นเสียงฮัมขณะเดียวกันก็เป็นเสียงที่หมุนวนอยู่รอบๆตัวพวกเรานะคะทำให้เรารู้สึกดีมาก When you look into this needle, you see different planets on different dimensions and people walking in streets, floating above oceans, and you're just looking to realize that each one of the needles on this tree connects to some place in the creation. ๆและไอ้ตรงหนามของแต่ละกิ่งก้านของต้นไม้เนี่ยนะคะพี่บางในจุดเนี้ยพี่ก็จะเห็นเหมือนกับว่าเห็นดวงดาวแล้วก็เห็นคนลอยอยู่เหนือน้ำอะไรประมาณแบบนี้นะคะซึ่งแต่ละหนามของต้นไม้ก็คือเป็นที่ที่จะไปอย่างดวงดาวตามที่ต่างๆได้หมด And this is called, according to Lightsey, the tree of life. ที่นี่นะคะไลท์ซีเรียกว่ามาสเตอร์ไลท์ซีเรียกว่า Tree of Life And when you look in through the branches, they're all got luminous, they're transparent. You can see this luminous gold white light vibrating through the branches of these silver needles on this tree. แล้วพี่มองเข้าไปก็คือในแต่ละกิ่งมันจะเหมือนจะเป็นหนามเป็นใบอยู่ใช่ไหมคะแล้วพี่ในกิ่งอาจจะเป็นแบบใสๆพี่ก็จะเห็นเป็นพลังงานแสงสีขาวทองซึ่งจะส่งตรงไปยังแต่ละหนามก็คือแต่ละมิติต่างๆเลยนะคะ I'm moving inside the branches, passing through them, and then I'm standing inside the trunk of this tree with this incredibly bright golden white light moving up and down through me, the spherical being I am. And I invite you all to come in. Torellian's already standing up above me. And you all enter the trunk of this tree because you can pass right into it until you're floating in this very powerful golden white light moving up and down through us. แล้วสกอตเนี่ยนะคะก็คือเข้าไปอยู่ในกิ่งของต้นไม้ที่เป็นแสงสีขาวทองนะคะแล้วตรงไปอย่างลำต้นที่เป็นพลังงานแสงสีขาวทองขนาดใหญ่แล้วก็ทอร์เรียนก็คือลอยอยู่เหนือตรงนี้แล้วนะคะแล้วสกอตก็คือบอกให้พวกเราเข้ามาเราก็คือเข้ามาทางกิ่งของต้นไม้นี้เพื่อเข้าไปอยู่ในลำต้นกับสกอตและทอร์เรียน And then you see us move in a circle around Lightsey, who's this beautiful Atma hovering above this form he's showing us. And then he starts moving upward and he's showing us where this tree of life goes. แล้วเราเองก็มายืนล้อมรอบมาสเตอร์ไลท์ซีนะคะซึ่งแอดมาของมาสเตอร์ไลท์ซีนี่ก็คือสวยงามนะคะมาสเตอร์ไลท์ซีกำลังจะพาเราไปดูว่าตรงยอดของต้นไม้เนี่ยจะพาพวกเรากันไปที่ไหน He's making a little joke and smiling, and you see an elevator door with transparent doors open,
and then you see him push a button as if he's taking us in an elevator upward, and then he laughs. มาสเตอร์ไลซีก็เหมือนกับทำเล่นเล่นสนุกกับเล่นกันสนุกกับพวกเราอะนะคะเหมือนกับว่พวกเรากำลังจะขึ้นลิฟต์อะนะคะเหมือนกับทำเป็นกดปุ่มที่ผนังแล้วก็พาพวกเราขึ้นไปแล้วหัวเราะใหญ่เลย Just for fun. And then we all move up this shaft of light. And the next thing you realize is you're coming out of another trunk of a much larger tree of life and floating into this powerful area of moving energies, red and fiery and golden and blue, and all the colors moving around, swirling all around us. เราก็ขึ้นเมื่อกี้มาสเตอร์ไลซีก็คือให้พวกเราขำๆนะคะตลกแล้วเราก็ขึ้นไปนะคะเราไปเจอต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่ใหญ่กว่ามากนะคะแล้วล้อมรอบพวกเราก็คือเป็นพลังงานที่มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเหมือนเป็นไฟเป็นสีแดงสีน้ำเงินนะล้อมรอบพวกเราอยู่นะคะ A much bigger being than you've seen before comes and approaches this huge sphere. It doesn't even have the structure of an atom. It's got something more intricate in it. And this is what we call Agam Purusha. He is the being who regulates the raw power of creation and sends it down in different amounts to the lower worlds. มีบีอิงนะคะคนหนึ่งที่กำลังเข้ามาหาเราไม่ได้มีร่างกายนะคะแต่ว่าคือเป็นอัตมาขนาดใหญ่แล้วก็พลังงานเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะนี่คือเป็นบีอิงนะคะที่เป็นคนที่ดูแลและเปลี่ยนแปลงพลังงานต้นกำเนิดเพื่อส่งลงไปข้างล่างไปยัง lower worlds You look behind you and see this tree, much more huge than the one we came from. Roots going as far down into this whirling energy as you can see, and the top of the tree going beyond sight. And in the distance, way up there, you can see a silver, like almost like a golden white galaxy of beings revolving around a center. ต้นไม้ต้นนี้ที่เราเห็นเนี่ยใหญ่กว่าต้นที่เราเข้าต้นข้างล่างเมื่อสักครู่นี้ใหญ่กว่ามากๆเลยนะคะรากเนี่ยกระจายไปเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็ตรงลำต้นของต้นใหญ่นี้นะคะก็คือไปสูงมากจนที่มองไม่เห็นนะคะแต่ไปจนสุดทางเราจะเห็นเหมือนกับว่าเป็นกาแล็กซี่ลอยอยู่ข้างบนนั้น And then we see light C way up inside a huge void of energy, much brighter, a cobalt blue light surrounding this what appears to be a galaxy of beings around the center. And we are moving in it towards that center. And light C is in front of us. แล้วไลท์ซีเนี่ยนะคะก็คือนำพวกเราขึ้นไปนะคะซึ่งที่นั่นนะก็คือแสงสีฟ้าสว่างไสวกระจ่างกว่าที่ไหนๆเลยนะคะแล้วไลท์ซีก็คือนำพวกเราขึ้นไปยังตรงกลางของดินแดนแห่งนั้น And then we're moving through these massive beings. They aren't stars, they're individual beings, very brilliant, and they're circling this center. And then we move through them and come out into a void of a very subtle pale blue light surrounding a white island. And there's something floating in the center of that island. แล้วเราก็คือลอยผ่านบีอิงแอตมาต่างๆที่ลอยอยู่เป็นกาแล็กซี่เนี่ยค่ะแล้วลอยผ่านเข้าไปแล้วก็ผ่านตรงกลางก็เป็นช่วงว่างเป็นสีแบบฟ้าสว่างไสวนะคะแล้วเราก็เข้าในตรงกลางเกาะที่อยู่ในพระพุทธศาสนา And it's what we call prime creator, source, silent one, ancient one. And it's this huge being like us with all these different layers, many more layers of teardrop lights than we have as us, but we look the same as individual spherical atmas, and we're hovering above what looks like a white sandy beach just around this source energy. เราก็ลอยเข้าไปข้างหน้านี่ก็คือเป็นพระผู้สร้างนะคะเราก็จะเห็นหยดน้ำสว่างไสวมากกว่าพวกเราแถบสีก็คือยิ่งใหญ่กว่าพวกเรามากนะคะแล้วเราก็คือลอยอยู่เหนือตรงเป็นคล้ายๆพื้นทรายที่เป็นสีขาวนะคะ A presence of a deep voice is heard by all of you emanating from the source itself, which isn't an individual being. It is a nexus of all atmas in all of creation that collectively make what we call the prime creator. And it is telling you that you are welcomed home and that this is the ocean of sound and light. พระผู้สร้างไม่ใช่เหมือนกับเป็นบีอิงคือคนใดคนเดียวนะคะแต่ว่าเป็นบีอิงทั้งหมดรวมกันนะคะที่นั่นคือเป็นศูนย์รวมของบีอิงทั้งหมดอยู่ที่นั่นแล้วพรานครีเอเตอร์ก็พูดกับพี่ว่ายินดีต้อนรับนะคะสู่ดินแดนของ Sound and Light
And then it will say something to you personally that only you will hear. แล้วพระผู้สร้างก็พูดกับพี่เฉพาะพี่คนเดียวเท่านั้นที่จะได้ยิน And then it waves, you get this impression that it's sending us back. We can't stay here that far up too long or your physical body on earth would perish. And then we're being sent right back down into the tree of life where Agam Purush is, going down the shaft of that tree in a great spiral downward and then coming out the tree of life inside the center of the pyramid. แล้วพระผู้สร้างก็ให้พวกเราออกก็คือพอเราคุยเสร็จแล้วเราก็ให้กลับนะคะเพราะเราไม่สามารถจะอยู่ที่นั่นนานได้นานเพราะพลังงานจะเข้มข้นทำให้เราจะเสียร่างกายทางโลกได้นะคะแล้วเราก็กลับลงมานะคะผ่านมาเข้ามายังทางต้นไม้ที่อยู่ที่ดินแดนของอากามเปรุชาเรากลับลงมาเป็นเหมือนสไปรัลดาวลงมานะคะแล้วก็มาที่ต้นไม้อยู่ที่ของไลซี Lightsey is now smiling. He's got his hand up, his right hand is the sphere hovering above it, very beautiful. And he just says, you may exit the pyramid. And we exit the pyramid and we find ourselves standing on the end of the western roadway, looking down at our bare feet, wiggling in this powerful, luminous white sand. แล้วเราก็ออกมาถึงต้นไม้ที่อยู่ในพีระมิดนะคะแล้วไลซีก็บอกว่าตอนนี้พวกเราก็สามารถจะไปได้แล้วออกได้แล้วนะคะแล้วพวกเราก็มาอีกทีแล้วก็มาอยู่ทางด้านชายฝั่งตะวันตกตรงชายหาดเลยนะคะสุดขอบเท้าของเราก็จมอยู่ในทรายแล้ว And again, you get the knowing to reach down and lift up some of these little tiny diamond radiating spherical crystals glowing. They go in your palm, up your hand, up your smiling face, into the white core of the Atma. You are hovering above it, and you can see Terrellian standing out in what appears to be ocean water up to his knees, but it's not water. แล้วพี่ก็ก้มหยิบทรายขึ้นมานะคะเป็นทรายเหมือนเม็ดเพชรสวยงามนะคะสว่างไสวและพลังงานก็ขึ้นมาจากมือของพี่มายังใบหน้าที่ยิ้มของพี่แล้วก็ขึ้นไปที่แอดมาที่คอในที่ของพี่แล้วก็สว่างขึ้นแล้วพี่ก็เห็นทอร์เรียนที่ยืนอยู่เหมือนก็เดินอยู่ในน้ำตรงนั้นไม่ใช่น้ำนะคะแต่เป็นพลังงาน You met with silent mentors and master teachers through these different Hue Expansion Ray Academy training facilities and out here with Terrellian, so that you can become aware that you are being given the opportunity to be a co-creator with the source behind all life and learn how to do it in the Hue Expansion Ray Academy. ในวันนี้นะคะพี่ได้ออกเจอร์นี่ได้มาพบกับ Silent Mentors แล้วก็ Master Teaching แล้วก็ Thalarian นะคะเพื่อพี่ตอนนี้เหมือนได้มีโอกาสนะคะเพื่อที่จะให้พี่มาช่วยสร้างสรรค์อยู่ที่ Hue Expansion Ray Academy Understand there is no negative nature here. You didn't bring any with you. That's been turned off with your sleeping body back in the hospital bed, back on earth. อย่าลืมนะคะตอนนี้พี่มาอยู่ในที่ที่ไม่มีพลังงานลบใดๆเลยเพราะสิ่งต่างๆที่เป็นลบความกลัวความเจ็บปวดทั้งหลายถูกทิ้งเอาไว้กับร่างกายที่โลก And you look out on the ocean and there tends to be a golden white, kind of like a whirling whirlpool below Satnam's feet. And he invites us to go down this pool and we all go down it together as spherical atmas running these forms that look human. And we're moving down, like going down a drain. And then suddenly we're hovering around Terrellian, back in space, looking at Earth with the polar ice caps and the barren moon, circling the planet, doesn't turn on its axis. There's the sun. There's a white golden light around us, sound of rumbling thunder, and it's uplifting, and you look out and see billions of stars. พี่จะเห็นเหมือนที่เหมือนกับข้างใต้ของทอร์เรียนเนี่ยเป็นเริ่มเหมือนกับเป็นน้ำวนขึ้นน้ำวนเกิดขึ้นนะคะแล้วทอร์เรียนก็ไปแล้วพวกเราก็บินก็ลงตามไปนะคะเหมือนกับว่าเราเหมือนกับถูกน้ำทิ้งทิ้งลงไปข้างล่างนะคะแล้วตอนนี้เราก็ไปอยู่ที่นอกโลกของเรานะคะที่มีอยู่รอบๆทอร์เรียนที่เห็นโลกของเราเห็นมหาสมุทรเห็นดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองแล้วเห็นดวงอาทิตย์นะคะแล้วเห็นกาแล็กซี่ต่างๆที่ลอยอยู่ในสนามพลังงานของฮิว And then you're hovering above that body in the hospital room. Guess who's there beside you? Master Ramu and Master Opelum, smiling. ตอนนี้นะคะพี่ก็กลับมาอยู่ที่พยาบาลที่ห้องโรงพยาบาลนะคะพี่ก็เห็นมาสเตอร์รามูกับมาสเตอร์โอเปรามยิ้มให้อยู่ They're speaking to you in Thai. You can understand them perfectly. ทั้งคู่พูดภาษาไทยกับพี่นะคะแล้วพี่ก็พวกเขาเข้าใจดีและพี่ก็เข้าใจด้วย Any of us awake outside of the body can speak any language.
being ทุกคนนะคะที่ตื่นรู้เนี่ยนะคะสามารถจะพูดได้ทุกภาษาเลยนะคะเวลาที่ออกนอกร่างกายกันนะ They want you to know that you can stay above your body if you want and look down on it or experience feeling like you're in it, but you won't be trapped. You can move in or out when you wish to. เขาบอกว่าตอนนี้พี่สามารถที่จะยังอยู่ที่เพดานห้องก็ได้นะคะหรือว่าจะเข้าไปอยู่ในร่างกายเพื่อให้รู้สึกเหมือนมีประสบการณ์กับการมีร่างกายนะคะหรือจะไปเดินทางไปไหนก็ได้เหมือนกัน Of course, this is very liberating. You start chuckling and laughing, and they're starting to laugh and chuckle with you. And then you hear the rest of us who are here laughing and chuckling. And then you know the white golden light flows through you out into the hospital room, out to the world, and that you are becoming a co creator with the source. Then you open your eyes. แล้วพี่เองก็หัวเราะนะคะกับมาสเตอร์โอเปรัมกับมาสเตอร์รามูและพวกเราทุกคนที่นั่นก็หัวเราะด้วยพร้อมกันนะคะแล้วก็เห็นแสงสีขาวทองนะคะส่งมายังพี่แล้วร่างกายของสนามพลังงานรอบร่างกายของพี่แล้วก็ส่งออกไปรอบๆโลกเลยนะคะเมื่อพี่พร้อมแล้วลืมตาค่ะ This kind of journey cannot be reversed. It can't be taken from you. You can't forget it. And you'll be able to play this recording back another time and go on the journey and realize just how much took place in this short period of time that is for your benefit. ประสบการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะที่วันนี้นะคะพี่จะไม่มีวันลืมนะคะแล้วก็มันมีอะไรเกิดขึ้นมากมายเลยในประสบการณ์ในวันนี้เพียงในช่วงเวลาเพียงแค่สั้นๆให้พี่กลับมาฟังวิดีโอนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ And then I will bring this recording to a stop.